Чӑваш Енре Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пуҫарӑвӗпе киноуроксем иртеҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарти 4-мӗш лицейре 8-11-мӗш класра вӗренекенсен хӗрӳ кастингӗ пырать. Унта палӑрнӑ ҫамрӑк артистсем вара илемлӗ кинолентӑра ӳкерӗнӗҫ. Ӑҫта, хӑҫан тата мӗнлерех пулса иртӗ вӑл? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлсе килчӗ. Раҫҫей шкулӗсенчи киноуроксем проект ҫӗршывра 2014-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Кӑҫалтан Чӑваш Ен те ҫак юхӑма хутшӑнать. Пуш уйӑхӗнчех шкул вӗренекенӗсем 50 000 тонна хут пухса укҫа-тенкӗ туса илнӗ. «Виҫӗ хӗвел» сценарие ҫырса хатӗрленӗ ӗнтӗ. Халӗ вара артистсене суйлама пуҫланӑ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама вӗренӳ учрежденийӗсем проекта хутшӑнасси пирки пӗлтермелле. 4-мӗш лицейра ӑс пухакансем калӑпӑр, кастинг пуҫланасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнине пытармаҫҫӗ. 4 ачана суйласа ӳкернӗ ӗнтӗ. Проекта лекес шанчӑк пысӑк вӗсен. Чи пӗлтерӗшли шӑпӑрлансем хӑйсем те продюсер ӗҫне кӳленме пултарни. Фильма ака уйӑхӗнче ӳкересшӗн. Ачасем ку ӗҫе хастар хутшӑнасса шанатпӑр, тет Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова.